The baddest. Okwakwa. Hello, man, Alaba, all the way from Isoko North. Hello, man, Alaba, that is my father, all the way from Isoko North. Una feel say we no get actor for here. We get our actor here. Look him face well, you go know say na superstar. So, mare kwebu, mare ogo na ma biri denu na aro. Ma wo jo ma ya so no ifu ebu pere bu ta. Isoko wa kro maga. Ogo bi bo dia tuta. Ma ko bo ko. Isoko ma Ethiopia. Isoko ma Ibaro. Wero wero. Era de entertainment eru to weri DJ, weri MC o. Weri musician o, weri. Wa go bi we bi weri na ro into entertainment. You are highly welcome to Pima. If you are interested, sako wa no wa se ma pe ko ma pe. De ma bi be na ho. Pima no run it call Pima the ororo ka we ha life o. Pima na general. General. No, it's not meant for only highlife musician or gospel musician or DJs. No. All, if you be actress or you be actor, anything you do when you dey inside entertainment, you have to join PMA, Performance Musician Association of Nigeria and overseas. So what you know, PMA they are well. We are like Boko, I will go celebrate. Boko no rọrọ pa, Boko no rere ra your entertainment. Entertainment, huh?